Ang dating pangiturogan kan 23 anyos sa si Arnie Taha kan barangay Balading Malinaw Albay na maging lisensyadong social worker, dagos ng narealisar kasudma. Saro kaya siya sa mga nakapasar sa katatapos pa sa ng September 2023 Social Worker Licensure Exam. Sabi niya hastangon niyan, di pa siya makatubod na naabot niya na ang saro sa mga pangiturogan niya na magiging liyabe nga ni maiangat niya ang estado ninda sa buhay. Matua sa tulong magturugang si Arnie, asin parehong mayo nin permanenteng trabawan sa iyong magurang. Kung minsan, paggibo nin tiklad, ang nadadalaganan para sa oral daw nindang pangangaipuhan. Dakula man dan pasasalamat niya sa tiyaon niyang nagpaadal sa iya. Kaya bilang balos, nag-adal siyang maray asin naggraduar bilang cum laude. Asin ngunya na lisensyado na siya, mapuo naman da siyang maghanap nin trabahong para sa iya. Asin lugod maangat kan buhay ninda. Makaugmahon ta, maski nadidipisilan, nagkatapos pa akong may cum laude, Latin, and yung sa board exam, syempre po, kaya po na kwarta, yung kwarta na naman. Pero, feeling ko, yung kwarta, nakukuha lang, pero yung pagpursigi ko and yung confidence ko na, kaya kong makatapos, kaya kong makapasar, yun po yung parang grateful po ako kay Lord na dahil niya ako pinabayaan and yung family ko. Siring ni Arnie, nagraduar man bilang cum laude ang 24 anyos na si Vincent Bonafus kan Barangay Pawa, Tabaco City. Nangunyan, ang labi man ang kaugmahan, huli ta licensed social worker naman siya. Actually, as a student, napakalaki ng role na ginagampanan ng mga professors talaga. Yung mga professors kasi namin, very intensive talaga yung pagtuturo sa amin when it comes to social work. And it's courses and its subjects, the practices in the field, and also kahit truth to be told, nagkukulang talaga sa resources ang social work department ng BTC kasi knowing the social work, more of our resources here in the Philippines came from the Western countries, from the US, the Europe. So sa Philippines talaga, lack of resources talaga when it comes, indigenous resources when it comes to social work. Pero sa BTC, nagkulang talaga kami. Pero, with the help of our professors and our ates and kuyas from previous years, tinutulungan kami para mag-compile ng mga resources upang makapag-aral sa specific subject course na ito and sa specific area na to. Si Arnie asin Vincent ang duwa sa 90 produkto kan Bicol University Tabaco na nakapasar sa nasambit na eksaminasyon. Kasubanggi kan magluwas ang resulta, siring sa nakatudan, mantinidong top performing school ang Bicol University Tabaco na nakaguno ni 98.90% na passing rate ngunya na taon. I hope and pray that you'll be able to give your service to the humanity. So, ito po ang kaipuhan tapo ngunyan. Kaipuhan tapo na serbisyo sa tuyang mga katugangan, lalo na sa mga marginalized, sa mga underprivileged, and mga pagsasabitan na mga pobrihon na mga katugangan tapo. Dagdag pa niya sulit ng gad ang mga espuersos ninda ngani makapagprodusir nin mga bagong social worker. If you really want to become a social worker, study hard. So I am proud to say that Bicol University Tabaco is not just producing social workers with knowledge, but of course, yung pinaka-importante pinupoint out namin, social workers with character. So yun po. Kaya talagang maski sa pagdisiplina po ng mga estudyante, talagang yung department talaga isa yan sa mga aspeto na minumold namin sa mga estudyante. Mientras tanto, rank 7 man ang Bicol University daraga sa nasambit na licensure exam kung sa inakaguno man ini ni 95.52% passing rate. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.